Nyob zoo nawb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij Hmoob hmov tshua txhua leej txhua tus. Ntawm no yog ib sob lus uas kuv hais rau peb tsoom txiv neej na. Peb txhua txhua tus, kuv hais no hais tag nrho rau peb sawv daws na. Vim kuv ntshai tsam peb cov txiv neej, peb ntsib qhov teeb meem no ces peb yuav mus thov txiv neeb txiv yaig txiv muam tuaj kho los yuav pab tsis tau peb. Vim qhov no kuv pom tseeb tseeb los lawm kuv lub qhov muag lawm na. Thaum kuv tseem nyob rau Nab Qhob Luam Vees Cas, tseem nyob rau sab Nplog ntawd, kuv tau tuaj ua hauj lwm ua vaj ua tsev nyob rau hauv Npees Thaj Luam Cim uas nram qab los ua teb na. Mas muaj ib khub niam txiv ntawd, tus txiv tau cem ib yam li peb cov txiv neej Hmoob peb niaj hnub cem ntag. Cem txog tus ntawm nws tus poj niam lub pim. Yog li no nws tus poj niam hais li cas? Tus poj niam tsuas hais tib lo lus xwb. Nws hais tias, mees kav daj him me mees no, mees oj caj xais mas, mees mas him npoos loj ni, mees oj caj xais mas, npaum mees oj caj him me mees mas vov na. Mees toj kuv dub, mees oj npoj ntais mas. Tus txiv neej tsis pom qab teb na. Ces thaum ntawd ces tus poj niam tsis hais ntau li thiab, tus poj niam tsuas hais tias, Aiv, phij, xab vas, mees tsis dai kab pais yuj na him me mees ntawd, him me mees ces dwm mees khwm pais hav him me mees, phov vaj npaum dai hav xav xav xim khoov him. Nws hais li ntawd xwb. Ces tus txiv neej ntawd nws txawm cia li txaj muag qhov no, ces nws cia li, nkawd ib khub niam txiv ntawd cia li khiav ntawm qhov chaw peb ua hauj lwm ntawd na. Nws thiab kuv pw cov tsev so ntawd nyob ua ke xwb, ces nws cia li khiav mus lawm. Nws khiav mus ces tsis ntev xwb ces nws txawm cia li pom lawv muab nws tso tawm hauv Facebook page. Nws poob ib lub tsev, ces uas nws los tshwm cov ncej, lawv ua cov ncej uas tsev na yom, lawv txhos cov uas hlau txaij luj nkaus ntiv tes xoo na, taw xoo na, ces nws cia li los chob cov ntawd tuag. Twb tsis tau ntev, ob lub hlis xwb na, ces nws cia li tuag lawm. Peb cov txiv neej Hmoob, kuv xav thov nej na, mas nej hloov nej cov lus na mog, thov tiag tiag li ntag. Thaum cov poj niam luag hais li no lawm yus laj laj teb tau lawv cov lus, luag nug yus tsis tsim tias yus tawm qhov twg los no ces yus teb tsis tau lawv los lus li. Mas xav thov kom nej sawv daws nej cov uas nej muaj cov khi cem poj niam lub pim, nej muab tshem kom tag, los yog nej txhob cem ntxiv lawm na mog. Vim peb txhua txhua tus peb yeej tawm hauv qhov hauv los xwb na, peb yeej tsis tawm lawv qhov twg los li os. Peb yeej kawg tawm hauv poj niam ob ceg los xwb. Peb zoo ib tug txiv neej yawg, luag hais tias tub rag xub, hais 10 lo luag tsis yuav tab sis muaj peb lo luag mloog, hais 10 lo luag tsis khaws tab sis muaj peb lo luag yuav. Yog yus los hais lub piv nkaus nkaus xwb, ces yuav muaj ib hnub yus swm lo lus cem lub piv, ces yuav muaj ib hnub ntawd yus yuav hais yuam kev rau yus tus txij tus nkawm. Thaum ntawd yus lub neej yuav puas tsuaj, lub neej yuav tawg. Thiab qhov tshwj xeeb tshaj plaws, koj tawm rooj luag yuav hais li cas? Luag tsuas hais tias tus no cem pim nkaus nkaus xwb, ces yus yuav nrhiav tsis tau poj niam yuav, peb yuav nrhiav tsis tau tus hlub. Mas kuv qhov video kuv tau hais no los, mas nej yeej cem kuv hnyav kawg na. Txog pab ntawm no, ob tug tij laug, neb cem kuv los yog lus kawg, tab sis kuv xav thov neb hais tias kom neb rov qab los tig xav dua, es neb muab neb cov lus coj los xav dua na mog. Vim rau qhov kuv tus poj niam mas nws tsis tau ua teeb meem os, nws tsis tau hais dab tsi li, es neb kuj ho tau muab hais tshaj zog rau nws lawm. Tab sis xav kom neb ho thov txim ntawm nws thiab na mog. Nws muaj neej muaj tsav, muaj nyab muaj nus, muaj me tub me nyuam, neb hais ces hais txij kuv xwb, txhob cem nws. Qhov no thiaj yog qhov tseem ceeb na mog. Neb hais rau kuv tias me kwv, txhob hais li koj, hloov koj cov lus na, ces kuv hloov xwb ntag. Ces hais li koj yuav muaj tus tsis nyiam koj na me kwv, no ces kuv yeej nkag siab na, kuv yeej yuav li neb hais. Tab sis qhov no neb ho muab cem tus poj niam tsis tau los ua txhaum leej twg, ces muaj luaj xov nrog cem nrog kuv ces ua no yuav ua rau cov poj niam luag xav tsis tas rau peb. Ces kuv xav thov kom nej sawv daws ua tsoom Hmoob na, zoo li Thaj Ntxawg Muas Khej los nej sawv daws na, nej txhob maj maj paub paub txog qhov teeb meem ntawd na, ok. Tam sim no ces lawv yeej coj uas tus Maiv Kwm ntawd coj mus kuaj tag lawm, luag yeej coj mus vib qhob tag lawm, luag coj mus thaij video thaij ua li ub ua li no tas lawm na. Nco ntsoov hais tias lawv kuaj lub taub teg yus lub taub teg no, koj ua ib daim passport ib daim npav paj cas tuas los koj yuav nias 10 tus ntiv tes, ok. Na, ces lawv tseem tshawb tus ntiv tes uas thaum uas muab tus Maiv Kwm no tua na, mas thaum no lawv thiaj ntes tau tus neeg uas tua Maiv Kwm os, Maiv Lauj ntawd na. Ho qhov no yog tas luaj txoj hauj lwm os, mas nej txhob ua tus paub paub na, tas luaj yuav tshawb nej ces tas luaj yuav muab nej rau txim na. Yus nyob teb chaws twg yuav tau raug txim lub teb chaws ntawd na. Ho ntawm xais xov tooj los yog Messenger, lawv yuav tshawb rau tod na, koj txawm muab koj qhov xov tooj lwv lawm, txawm koj yuav muab koj qhov Messenger ntawd lwv lawm, qhov koj sib hu na yom, lwv lawm los nyob nram lub xum nrad tseem tsis tau lwv na, nco ntsoov hais tias nrad kaw tau yus txhua txhua lo lus hauv. Ces kuv xav kom nej sawv daws hloov qhov no na cov kwv tij, mas nej txhob maj maj os, lawv muaj txoj cai nyob hauv na. Hais li ntawd xwb.